hence I'm hoping banihleli nami ndithonga abantwana begazi andlali ebusuku ndithuthuzela sisikhalo senkosi ezafelile ifalazi lobukhosi ndikhutshwa kubona kumkanuyinza zanzolo engakwazi ukuhlomla kwincoko kuba kaloku bamqhalwini bamthathile nenhloko 1818 makwedini kumahlathi kawo amangqike benzana amaceleka ekhokhwela ngumqoko osiqonda isibongo sedunali kakhawuthi ayingathuqumbile ngomsindo ubhubhile yazongoma leqeqeza itshoni Zulu likatayi ukuthandwa kwamsixhosa kuhlala ebusuku nqamba amakhala besingqondo komnombo kaXhosa ngapha kuphalo sibona intoni sikanqika amathaba aqale mbuza ngenhlonta wayenza kuyinza ndivala amehlo ndibona uziyeke ithambo lenyoka nentshokogcina ndibona inkosi kaDlamini nothaba esithwala ngesiko olukhulu andali siqala senkosi uNdlambe amthatha umhlaba amaphulu uthiwa nangumvandedwa sikhandela itsheni mhla nokhawuta bekhethi inkulu ndithonga abantwana begazi ndibona inkosi ezophuka basafaka entolongweni sibanjwe ngesikhandi bayinqolo bengembumbulu babathi kugugu likafodayisi ndothuka ethongweni umalume enkosi uManqome sithi nesiphoso sokuvimbela amagqirha 1818 makwedini uyekungesha siloWilliam besimkani inkomo zamanqika la ayingomazi kumbongo kumkhosi kumfazi amalinda ukhokhela ngokumkanuyinza ndothuswa lithongo ndenzela ingxolo ucaleka nomajule esileni bencwila ndibona ujongo umsobombe ekhathazekile ayisila amadlagusha ephathile amanjinundwane namhlanje imbali imdumise ngoxila osathana baqhawe inhloko zanzolo nawathethe kaJames Brown lokubuza isigxiba inqumbo kaNolothe ehlisi lwenza iqadi kuzala intombi zonke ingxaki lingiphindile ethongo phezulu ndijongene nocaleke lila amachawe akasamenzela umhlahle kwingxoxolo isikhalo senkosikazi kaJohn umsobomvu yaqhula ngamadlagusha qho ndivala amehlo senza ingxolo iphuphe libile inkosi ungangelizi thengisa umhlaba kumahamba umhlaba kumahamba amaza benzokwemikhonto omkhosikazi omesabisa imihlanga kimfaza semsana andyo mbongi ndiligqirha isanise sensplaw kamantsika nakhafuna lakithi ikhephi insizwa zikaChaka zafa ngamakhaza nditho ngandikwintaba zasequluqo ndihambela umoya kamthixaxa manje lizifihli igqirha lathatha udala indyebo esendlini yakhe singemthatha
ndinqalakazi iyafika ngethombo umamthatha ethi sona ndinomyalezo wokulanda amathembo kaJobu Msobomvu esicithini 1818 makwethini kwimfazo entsuku ezimbini amandla ami ebiza idlavini kaJohn esuswini la mazwi anomfutho amabhaca ehlasela abathembu ebhutini ndithongwa ngisemangweni amanye angixoxa ityala likabhutomane esithandise kuMorris Scott othengisa ngomrharhabe uqenge busazama uqonda nako kwathenize afuna ukubisa ngesikhundla sakhe ngcabane umncisane ngcaphayo ngqo ngochukulo zamandla ukuze amabhaca aqhawuthane sazama ukhangela ngibalo wanomkhondotsolo waphalaza igazi likamncamba kwisithili sakutsolo ihambela ubhodi nonxukazi ukugcina uxolo mbona ukumkani usinkqikela usothukile ngento ayibona kwisiba sikanophoyi eyenza kakwazi nojongisa ezinhloni ezodlula ezenkosi unomtshengetshe kungona aqondayo bawancedisa uxhela ngabantwana begazi zenkcubeko kuvele inqaba bathi ngathi leli xesha lakugala icawo uqaba incibizo kwenza imikhonto namazembe ndivile uthetha ngesomosi noAbraham usithi udoti kodwa make sichube ehlalise lapha kwanto ezoba uxa impilo udade uRhaqothi nalapha ekhaya khona manyana udade ubakamakhulu esendisele exhegini sengumntwana mhlambi ke ugxeka kuzomeleza kwinkosi iphuma amanyala mhlambe ntonjani ubhudlo isimanga sesiko livumela inkosi namaphakathi sijukile kujaka sihlala abantwana insuka yaziwa kubuza nokuhlala ngezenhlaba edlale ngomkhonto ngokunoshithi bona ilungelo yokuhlaba ukuba ngenene lento kubudenge ngicela sikhumbi ncwabanta kumkani ufaka kulungile ke noba lelekhosi unkaba ndifuna simbuzo kaqoqoshe thina thina lamampondo izingophondo lejovu sisebatsha nje thina siqonda ntoni ngobomu yena wayeyingwevu kakade sigcwele ukugxeka kwikhiwane zange sathetha ngenculo sisiqaba ngemseni sasuke sasidume simpethu sikhwaze buyambo singenalwazi izinto kuze zikwanishe uqaphela ungavuki phambi sacinga uxhathisile ngazi umahlo kumnomakazo lalithandazile kwabuye uvuke ethongile uxaba phansi ngefuna kusiliwe uqamata uvele emveni kokuxele efunda iBhayibhile kanye imbane emamthwa lahlekile ingcinga zonke Moscaba wemawe azilelanga bekaya ngomoscaba makwedini tatani ndonga zenu zwele ngaphesheya komfula lo helendeza nzemawe
Makwethini thathani indonga zenu swele ngaphesheya komfula lo. Ngomdlandla ndibhabha ngomtshayelo undimamela ngomune ikhala ngomxhela amamvela ngqini ndikhangela umnombo ukhomba ekhaya yeqo ngendindlale ngechamba kwengwe iziqatha ngebala ndikukunyamezela kwegqiyazana lithwele inyana ngaphandle kwengcaba ndiphohla kuvuke umdlo kuzikelana ngibhenqa ndinathi jiki nomhlekazi udlumo siqhumisa inqawe ngamanzi umtshayazelo ntsele ndicinga nzulu okukumka ndintsemamela ityala lamawele ndokukhande ngezacina amaqhalo undibize unxele ishiye kumathilo komfana idlwe ingcwele ndisisikhalo sentsikizi sifika izulu iza kududuma ndayihlanga lengqondo ichubeka ngamanzi abisokunopotyi nsithi intlaphoyi ndiqonda ngokukhawuleza okwabafana basemafingini bebholorha isikhalo sentlunga amakhoboka la Abuya ingomo zikaba wemaweni azilela ngabekhaya ingomo zikaba makwethini thathani indonga zenu swele ngaphesheya komfula lo emaweni kulapho zwele khona ingomo zikaba ndingabetha ngamlonyeni ngwevu yasemathileni suke ndachaza intambo senyulungu napha emgibeni ingekuko nokuba thanda umlevo mokhosazana koko zisina zidedelana ngxe kuba ndiyaphazama njengandoda ikhoyo apha ekhapha bebandingahlomla kule nyewe kanye imbiza zilinge nabapheki izikere zilinge nabachebi mna ndile nkwali phandelenye mna ndile ntaki imane ukokha ngoboya benye ungondleki komphefumlo akubonwa ngandoda ubhitya yiloo nto sityikitya so lapho kuhamba bembuza bezinyikitya siquma uhlazo thina nqongophalo jika ivinkuthazo phila kaloku eliduna lo mthonyama nginozakuzakuwe nguquko emboto zoba wanthethi nganguquyo empucuko sitshicelela uncwadi lwemveli ngokomnombo wakwantu emva kwezinqe zamanina amadoda ahlabela ugwatyu kwijanqa mamanina qesha kuphakama amavila zitha zikhala ngamaphika sigweba indlala ngosiba noncwadi kwimvaba sondla imbedlenge vaba ngemvaba ngodaba lokubhala sizinjengele Abuya ingomo zikaba wemaweni makwethini thathani indonga zenu swele ngaphesheya komfula lo Cama He forced me to do that. Bantwana bomquba manibona intshukumo kunile fonyana ithunda apha enkundleni ungobe sanuse yini zinoqhagamsela ngamanyange koko khani imveni
inkomo efuna iminyanya ngongcenezo ndikhala ngokulingise ndibe ndibonisa amandla okuqula nokucamangusha ndisisikhalo sengqondo ngokunyembelekile hlaba umkhosi silukuntshona ukugqoboka ngale mpucuko isiphuca amasiko esisisidama esanjelo umntana senza tshintshelo zamaciko ukuthetha kwami makufane nomajola kumampondo misexebele makubaleke njengonyana koyise umzi wathi engaqondanga ubekwe emalahleni ithongo libonisa umzi esitsha inalisa ngikhangela icamagentanye nasesihlahleni umzi wathi amadoda amadla agusha sithelekise sithembisa umhlaba ezweni lethu nalikhumbula ibali likamqwathi inkosi sitokwe amadoda aphuma iphule ezingela indoda senza umyalelo omlungu esitshanjele umzi senza ungakhathali isiko selishana ngobuciko uyothina ungathi umzikani isuke naguqula umfihlo walidinga lokonaba xa ngikho mahluko phakathi kwepotsweni nokuncwaba sizale kunje konakele koko singaginye nxaka kodwa ke sichubekile engqondweni asinwambaze phandle noba kubanda ndithembe ndiyavakala nokuthi uzele kunje kodwa ungafiki kunje umze sitsha nje singodingezi nabangenancambi yabo kuba seleqo Adam emyezweni saleqe entshona sayidela indale yezeni sasuke sazondlalela emeveni izinyanya sasijule kuyedeni xa sicamagusha kuthiwa indlela xa sicamagusha kuthiwa silungisa indlela ebhekesokweni kutheni sinede siqaphele ubuntu bethu butshe besonweni isintu sethu kucamagusha masiphile mzontsundu impilo yethu isenkomeni impilo yethu iphethwe ngumhlekazi empophomeni wathi umzikana naphela ngoqhubukisa amasiko umzikana usayaphi isimilo iqhawuke imbeleko besingabantwana bakamthetho kamthetho inhlonipho nembeko ingenasiqala ingenasiphelo ngoku senza imikhwa emanyukunyezi ezidwengula umxhelo In my dream, I saw Utikoloshe Ekapa. Like yung solo one who died there like for some time. And I gave a poem that titled Utikoloshe Kampi. Yo, it's too much.
pheshela swatyegezela satyibeka ubugwenxa lendiqala kubantu bahlula amasiko nezithethe silahlwe iminyanya silandela lisha lithi kutheni sileqana ngamaqele ndathi inhlanzi eyosukumlwa amalongo ndakhanyisela loqaqa kanxele yelukani madoda phuma ubunqambu nobugwenxa khawuthombe ntombi endala usondele kumzongentla lukungabonisa umhlolo urharhabe mangala intwaso kagcaleka ingqondo ethe kululucinga ukufona umathotholo bayathetha ingqondo yomAfrika inzulu nayile bayayixela uthiko loshugabhile bathi amandla egqirha yathenga basikhunga ngentambo umqala ufuna usindwa zinzimbe ezimwekha ndithe onomathotholo bayathetha ngeziloba womkhulu abathithwa ngudandasi bechaza intlungu yokhotshoza linene loncumo liqatya umqulu iimbotyi ezinkulu zaphela zingamagqobhoki iqaba elikhulu lahlamba ngamanzi eRoma thuncembe kule ntsholo yendo kweqheka emcimbini sithi amanzi egxotha ndidwelisa izimanga ezifana nonyana wesihlalo ndidwelisa izimanga ezifana nonyana wesikhwele kwisihlalo sobukhosi ezihlohla igama yonto yokusabela nje qha sicutha ukuchubeka kokhokho kube ezinye izinto singakwazi iziqonda hlonipha isintu sakho zingabhabheli kude kunawe ingqulo linobungozi lishwa longalandeli isiko chasela kumanyathelo kaqilo ulandela abajonga ukwakha bazawukomeleza kule ndlela ungonqeni uvuka uthandaza ezinzulwini kuba umvundla katyiwa libhenqo ya befana banqibe ngo10 koratu 11 ya xolo sesiyiboni yonto yeka nokujonga yonto yeka nokujonga yeah, we're doing the last piece inkanuko yentandabuzo Are we good? Nhliziyo yakhe inde ayaneli sipho sakhe sihle nguyakathembi inhlanhla zakhe zikhona nguyakaceli idloza kanceli uthumthala ke kholota kayihlebi ilonda nganeli ilonda ngathembi nome muhle yena uyibone mobi nome muhle yena uyibone mobi
Wibone mubi, wibone mubi, nome mubi. Lithi lenzwana, lithi ngiyazana. Ithi lenzwana, lithi ngiyazana. Lamaphupha dodobalisiniswa, lo moya uliwa, satshonela impiko nakuziphosa kuliwa. Bayathetha badala, akafuna uliva ithongo. Suku nasuku hleli kwisirhoco, uchitha umrholi zama ucima le ngxolo. Qho mpelaveki uphumza ingqondo, lo futhi nginantsingiselo ukubamba ithongo. Libuze elinikazi ngabe uyamthandabuza ushushu bethongo. Phofu ke uyakhela njani inhlanzi ekhaya esibhakabhakeni? Ibandamboli inhliziyo yakwa yikhaya isabaza ubushushu berusini ezibekwe elahleni. Inili imvula klintsasa kuyabanda kunokumzi wonkumzi yabasa. Andiyazi ihamba ipheliphi kodwa uthingo lwenkosazana liqala apha ekhaya ebaleni. Ndinxele ethongweni kufuneka umqombothi onganele umzulu basemlanjeni. Mbetha ngamanzi empophomeni mhlawumbe umzimba okuvakala emoyeni. Uthi uzive umuntu imizwa yakhe ingamkelekanga kunenhlizweni. Uyavutha nomsindo selelo mkhuba wonibizana ngabe khandlela emhlabeni. Ithi lenzwana zange wamboni lila. Yonke into edibene nomoya inzima. Kwimizi yeziyolo qho mpelaveki isibaleka inzima bendlela bekuphila. Yazawukhawuleza ukulunga lo moya. Idinga ixesha lembiza. Zinkobe zodlobe ezingaphekanga amavila. Umzi ondiswe ngamatyolwandle maxawambu uyaqina. Ndithandaza oko de umdali athi khani mfumthi uyanqina. Wibone mubi, wibone mubi, nome muhlena. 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 Wibone mubi. Ndiphakathi emfuleni ekuzeni kusaxa amanzi efika kwindawo yomdawo ingqondo yacima. Ivuleke inhliziyo ligqobhozela izwi ngomthandazo amane ucoceka amanzi ngaphakathi umoya uyaqina. Ngendlela yakhe ingakhanya latsho linqwele ligqiyazana. Kwavuselela umfutho womtshakumzana. Ngoku mfuthane lo mzila wamanyathela liwaka. Ukuthuthuzela ingcinga itsala kumdiza ucuba labathu ukwehlisa ikhala. Yatsho inzwana ingathi ibhekele kumoya iyaziva. Lathe ligqiyazana uqhubeka ukhanyise noba iintsuku ezixhenxe zikagqitha. Ithonga libona lifokofoko. Amehlo inkanyamba yasinda. Nome muhlena, wibone mubi. Wibone mubi, nome muhlena. Wibone mubi, wibone mubi, nome muhlena. Wibone mubi, wibone mubi, nome muhlena. Wibone mubi. Lixesha lokondla umoya ngamakhandlela igwada lempepho niyaphaka. Ndithandaza ndife okomtengisa ingqondo mhla iziyobisi ezibhaxa. Singamanxila kwizulu elibandayo kumzi wentselo hlabile ingoma zicawa. Thembo hayo mathata yatsho inzwana langqina igqiyazana. Umkhwethe engaphilile kumtholo kumze eziyoli izibazana. Le ntokazi kamfowethu lizulu ebelithandazela kazuzalimela nalo bamnyama kakhulu xa lisezisa. Phofu naye yimpungutye kwifele legushu ukumazisa kwakhe
ukumayizisa kwakhe umayizisa ukhanda insika zomthali isiphiwa zami ukusikhumbula okhokho bakhe basilahla kudala lufudukile uthanda apho beyihlala alisamila apho beyityala kuyabanda ngokapho bekhanya uzela inzondo inkanuko nobumnyama kuqujwa kulwandle lotywala ukuthula isizwe lisikhazayo kumzi kaQamata kulo mzila kolwandle lotywala ukukhulisa izwe lisikhazayo kumzi kaQamata kulo mzila kunuka icobelo kondliwa umthweni nendimoni sifumana izabelo athi isikhali isiqaku nozala kusika inimba kuvuka ingqaqambe ezavatha dala ngomhlabelo unweminqweno onyamalala njengo-Eli ukulangazela ilukwahluka akuvuma ukufibe sesakhe isiphelo sakhala isigodlo oliwe imfazi engenantsingiselo kufa yonke umuntu ayinampumelelo ngamanqindi siyaphila siyalila sikwiqelisa msekufini noba kunini sonke sawuhlika Kwebone mubi nome